Mono abantu baminto mumanyete eliyeteria nyachae mwali kule miaka menge nende nje no yoino anyentale ngo yoino mwali ngo chakomanya umuntu naro kurukunya chae abantu baisiko nko igubale eliyeteria neke sauna akorire emirimo ao lakini nje ese balia bagaka bakurumba manyete iyo na ibule tue kare tari miaka ya igoro bono na ikire miaka 53 no yomo iyo na ibule tue kitari kisana emo mutinyu kabere umwaka wa 32 1932 igonye bwira ali nyosia enye angene nchire gotira kurwa busongo mukuru wa Kisii town egotira gujikeroka gatia buji mali sana mukuru wa town ya Gusii tata na manyekanete Gusii nasa atara murangelia imusa Nyandusi na kabero buruoti na mama ga eliyeteria Paulina bosubulire ndo Nyandusi na bwankineti nenda bwa someti lakini na manyete buna abaibuli bana buna barenge magokoro nkorwa igaruete bomachoge sokoro yane ayako ibuli tata igaruete bogetutu lia bakuruka Nyankongo akamana goja masongo eribali ekero tata nyore mirimo nalia chite gotira goja nyosiga igase tomenyete bona ono amarieta ne na mange tata na baba yo baitabiranite bakangerieta nyachae lakini mama egero mugakatariange iga ningomentare ngerinde ria sokoro yayo lenkuru kusansura erieterio na rioroje ligora kole biashara biane sansura erieta na etwe egero ndo mwana mugakatata akarangeri mu pasta kurunyanchwa agacha nyosia baga batisa egero ndo mwana rieta Simeoni asego Simeoni di na batise tulirindo mwana na lino nyembono mbwatete Simeoni nyachae sansoleri ndi ne riagatiabu yo limbise terio kagana ne riane iyo aina ara marietane jetimbu ati marieta mangengo na kwementa ya uligereri buya no nyene rieta no nyene rieta atengenje mo bwaterere ke matuka abaya moko bwati kesongo nje tindi watora na Simeoni nyacha Nyandusi ya Simeoni nyacha rioga na bonde iko soma yo na jakirete primary yane Nyaguta na kambokire chindoche na genda Nyaguta na soma nende Nyaguta primary yo ya nguru kwe sector na moga kuna lengo kumunayo nero lengo gotolenda gato kwamboka chindoche na bana baminto bande batatu irulia na misiani gato ujo swabo no standard 1 egare in subsector ya lenge gato kwa standard 1 moga kagatoira nyanchwa no tu amenyete enyumba yo monginondo mukoro sana olenkoro gukirubo kirubo na lengo muidi osokoro yane no alenge nyanchwa abwese mission nero tulete no mamuro yo manene olenkoro kubosiri tokamenya ro igo kurwe standard 1 bono standard 2 standard 3 standard 4
egojigo ikai 5 tukagenda Kereri eyebonere Kereri Girls iyo yakabeire mixed ndigo yarengete basi no nsomerete paka 1949 nari nsoete Kisii High School. Kisii High School no ngenderete paka nga no secondary ya Kisii High School no nkorete paka 1953 nari ndue tararo ngasoa igasi y'ubukarani egera nkurete igasi y'ubukarani ingakora application kugenda gusoma maji ngumbu ni ntu bariyo barenga kugenda litangani nkanyora admission America mugaga tata taji tamanyite mono igore America pero yene no murugoti arenge wana rega ebirenga bya soba songo ubangereza ata toko genda soma buraya wano akangira paka bisi ya DC ata umwana yo nata iteko genda ngumbu musongo yigari ngoro ku Mr. Wolf umwana yo gata iteko genda ngumbu lakini tinta ketia genda America diyenjira agenda buraya musongo mo DC akakana nje mangana itingo nyara lakini America narenge urwete Harvard University urengo kora research yali Keumbu Mr. Wolf akamukwanira akaja akora mipango ya akaligereye jisukuru ya Bongereza akanyora saamo akakora application akali rube ngatumiro jiform ngaicholia nganyora admission muga kalende akaja kurubili bisabungende naliyo najite kumanya na abagusimba nchaine abagaka baba Andrea mukaya kurubonchali abagaka bande kurubasi baba matayo ratemo na machoge baba ngubo iyo bachite bonsi na mutaroki nimba inyorete bonsi Sakaria Angwenyi jera liya ebuna bono bogetutu go yaringeyemo bagatebia mugaka musa no ntuma ide no bugate nibo lakini omwana ogotoma maje ngumbu utino yoito tikatogende as African District Council na bayani nkurukwa mukuru County Council bon yo yani nkurukwa African District Council ni ndigo tu alingamo na aba idia bakare kururoje jise chinswe no barabu no barenga wakakabaga tebaya twakonye bisa kubinde mono neni bone ya mugusie nyinge tokonyo umwana uyu bugaka karwe nusu na African District Council ekarwe chi enusu yende ngaso iwende ngagana maji ngumbu kayana ngasoma ekerona irana maji ngumbu kiwale gusomera amangani serikali public administration nero na kolete ekerona iranite ngasoa egasi obisi ya DC ngakinere barengo tolika umweta aba Afrika ngakiri konyo ntura itaberu ko asa madaraka manene lebo enene kabisa donyo no soma ngaki omuntu mumwamu yo kwa nkoro kwa Assistant African Administrative Officer bona eyine ara madaraka atu aetu African Assistant Administrative Officer wasirende ngaso abu abisi lakini nkobwate madaraka ande yo kwa ngokora ise ya umusongo modio asito wakora abu iga ngaja nganyora jinse jinde na majani ya basongo
ntuli kuigwana ngateba ya tigandi yemirime yao ngana kurigereria East African Standard ibuna ya ngurukwa ngajanganya ore gasi tangasire Labor and Welfare Officer East African Breweries ngakora application bakangira bona gabuna ya vere 1959 inde ekerabangira ngujugo ikaro nkanyora ninje bweka omuntu mumwe as management ngatenera megasi yo paka 1960 inde ngoja konyora nkarasita bisiane ngoja konyora managing director kwa Kesimio ante Vinchuga de nkogenda onte bie chief native commissioner nata kitoka ende government office amana nare ata kitego kubulia musongo yuga na jitaka genda ko ba governor ya Gambia Mr. Windley ngomo te bona ndigo cha kogenda ayeire gari company ka agenda indega kanyoro montreva nkairua paka ejimukuru kwa jogo house bono iyo ya ngoro kwa government office ngaikororo Cairo straight na basigari go avisia Mr. Windley gojo ikaria ngonyora waiting room na bagakaba musatata masakaria ngwenyi Andrea Mukaya no ngubo mataya taringo ngoba kwani my boardroom ya chief native commissioner twens tokurangurgo jorro chief native commissioner ko mboli rende sige songona abagaka bao bachire iyo bako somete ne chiwe sa chiabo ya na disikaso ne mirimo bwa tome tuko somera nero kwa etete kwa tamiri inki ngumwereza nje iyo na tamete esa uri ukuramo ekiagera ekero na iranite na soete se serikali ngakore mirimo abisia DC kisi abadiwo bale nkundama nkorwaro nende ngatumwa o esena jite kurwere ngakora application goja breweries iyo na tumetwe okwala aria kurukusia yabo okwala ekarna ikaro nganywa nende no umudio ngokora inse yae nere nu muntu kundama ngara tingo nyare gasi tukategerera tukakwana nere igo na bagakaligo bategerera tebandigireti barumba kwane timangi Vale kugezo. abande ngo arenge kego sakaria takarenge eberu mukarani ngukwana renge songe ke tata ngo ngukwana renge lakini taribia bono Windley akamana mandene no onye no kuramugoka amana inkorosinde antebia tinta kitio igonta kitoru breweries uitaba mangana bagakaba ngotome station ingao ujugo koremero ngateba nanchire okuligalirube ngotomuka ngundo nende igongende taro buna umudie district assistant bono na area african ba rusiri ngonyora songo ogoro ku David Luke ne utenete division yonse na wala ya lengena nense bono nene gere kwende kangundo go ya lenge kuruang na Machakos ikaiga all the way pako paka Kitui tukakore mere manere gere ngongore ngakonyo kwaniru ikiara gari ngomu ya sana tukaigwanana emetinye tato nkurangerigwa ayebono kwa Irwe division yao mwaka ki iyo 1970
1961. Nkogenda division yana was at Machakos headquarters. Within the central division all the way back going to KMC. Yonsi so Konsa Yonsi was my division. Ngakoraro angu mwako umugima. Wakamana kontebia ayena yura nyale Makueni. Makueni umudio ulenga ro musongo. Ulenkoro ku Mr. Courtney. Konyo oirua madaraka kujikoba di siasa hao. Mudi igoko mudio kwa magistrate kwa the prison officer ikiara ya kavere detention camp na. Igoko genda okore evinte bionsi. Gagenda Mr. Cotton handed over asende gakore mirimo ya arroyo iko jiko 1962 ngorangeli kujikea advanced administration course metinye tanomo ngokole metinye yetanomo bagonde bono ninde esa ulibono totakete gukora Africanization. We are sending you gochia Cambridge University bongereza ninde osomere bono uji kotenene toka ngagenda 62 63 dirie gochiko era iga independence yegoja esimi irana ku Cambridge ngaja konyora bono Kenyatta na prime minister liko trabe president a prime minister Mugaka Ugingo Dinga ne rolenge minister for home affairs the provincial administration oyalenge no yo chita kaba chief justice olenko ko Kitili Mwendwa ne rolenge permanent secretary ya ekarna landige airport nganywa no batenini on the yamano kwa ikirega you are posted to be regional government agent in area ya Ngoro ku DC Nyandarua ngobate ba minto umuntu nyomire moko ngerusa ngene koraba ntwane kalita and you are given 3 days ngagenda ngaraba ntu ngaromu katata ngera na Nyandarua no mbete Nyandarua igo inde ekero Kenya bone 64 ekero Kenya kujikoba republic a cabinet ya decided. Yes. Nkorangeli go korwaro ngacha kokore kasi na mo minister Top Mboya ne rulenge the minister for planning na no constitutional affairs inde no mwane go plan igore republic ona konte bona igoko gando kwana no muga ko munene ngogenda nkora Kenyatta Harambee House no office ya prime minister diye governor tararwa kama yalenge governor general ngogenda ogontebia igogwetana na Kenya ngima obwera sabanto esababu to korwa igasi ya prime minister yogosoa republic toko ira na office ya Tomboya oko ontebia the terms of reference yegas bago mana gorangelia the commandant of the police air wing ba con e pilot ne ndege bwati chinji nivel rosi program yao ngaitana na Kenya ngima kufundisa watu igore yoko be republic nkairana karayaba republic tuaro direti Kenyatta kalie ke hapo iga outside the police headquarters elio Uhuru Park kajetira ko teraga akalie ke hapo gabo ekara kora iga njingira nenda visiga yese mboya ngete ngurangiriwa na Dangandewa na ruling head of the civil service the umugaga na te gokora ngoirua se Kenyatta bono nganyire kurwa Harambee House uchire State House ngoirua that was 1965 ngo tebiwa
Bono, you are going to be the district commissioner in charge of Nairobi extra provincial district. Na waya ngurukwa. Diarenge province area. Iyo yarenge Nairobi district extra provincial district. Ngogenda. Inyumbe bono muroje angena roundabout iga angena Nyayo house. Nyumbe rero engotu sana. Adi nona yenda tawokora. Yes. Nere ya kabere ya DC. Ngakore bere marro metinyena yoka. Ngomana gotumwa Rift Valley. Koba provincial commissioner. Rift Valley nona abete miaka angeta na vire. Enge miaka tano mune meti nikianda. 1970 ngoba posted go Central Province. 79 kuru 70 paka 79 no naringe Central Province ngamana kuru oro ngaje ba change kuru oro nga egwe gazi ya permanent secretary ya ye cabinet na development coordination in the whole country nga so Arambe House inero ngaraje sunyunta Mga Kenyatta usirire Muyo Tekriowa. Then Kirini Nero Linge head of the civil service inga ki Ngojaka Kurangirigwa ngote unaye bono wujiko tenera batumishi be serikali as chief secretary. Asinga sunyunte gasi yi goyo chief secretary. Egana igete miaka 55. That is the Code of Regulations inga ki you ika 55 you should retire. Ngaganda State House ngata moi najicha go I notice one and I'm going to retire. So I retired. Kurware karana retire ngaganda ego chigo ika 1980 igona retired 87. Ego jigo ikabono 88 mbabwate quick elections. Ngo bolia ani didiega sina ngokora chief secretary ya minister bane bari batanya anjite esa ulina stand. I took a stand yogo akikishana tumishi be serikali go ikaba ba egwe nafasi yo kole mutali yo monto siaso icho ikaranza tu ona koruchi amuli no ejindi kitali kieseria ani bande konyembanya anjiti ngotangwa tinjiti nachi gotenende lidie patine ya mulende ego jigo ika 1992 diriji pati jigo chabono chinyinge na lino nso terende siasa lyolionde mbajiti go ngamereri nende go chiego bange berere tintigareka no go yara tina ko nende na ubantangete orende na akolile meremo na akolile campaign 92 ngachorwa ali ngeire gasio minister for agriculture Inkurwa ronga mana ngajanga chenjiwa ngaba minister for water. Nkarwa ronga janga chenjiwa ngarachi election nende yaba. Ngaba minister for finance. O minister for finance no tu ajagete kusinyana no mugakolia. Olenge kugamba manene sabuli ebintu binde mbire yechibeza byari ngo tumeka bobe ngabisieka. N'abantu bali bakwiruka banana babwati chikama njawa ngataba nothing doing ngataba njiti tindi goitabira bintebi egarana kana abandi bakaganda bakora delegation yeso mugako maneno ko ngakiresi bingamutebi basija serikali njiti tingo itabira matugoma kaya ngote buna na bere transfer ko minister for industry mugaka ngware ngonde burugina gwakane kwa toko kirie se banda banasi grali toke bako liya bosa ngate baya ngabwatoka
That is how I resigned. Ngateba ya onye omoneno utabwati confidence yase bunoko gadi ministry ngi yawo gwirire ministry ende confidence nge yiyo gikorwa tiganga tiga yo ngagadera no guchumbe rende ekero bono tuo igete nende kanya na rule kanu na linsoete 40 people n'abantu ba 40 people members ba wante naye kara boli gente kitoro ko sino kenyore ende to kara minyokania igo mugaga kibaki akaira Yes. basi njenga tigara umujumbe rende ego chigo ikagati nyuma ye myaka vere kibaki okondangeli ne mirimo utago tokonyaga ngako minister for energy naria erieta rona ende ojogo njinja ogonga minister for roads minister for roads nero so jigaski ministry, that's where I retired ono corona retire ngira nitrende mugondo ngona kulema obule minde ne biasara ngokorandi bikeigo nakabengi ntobwate toko twara rigereria asi jasai na tolete una bubu mabwana credit bank obule mi ninde me enkole mande ngano mauna roko ne jombe nimbwata roja mabere na tika ntobwato mugondo bwekawa nende nsemo yo mugondo yina oronto nkorosi to nkwa mitura maua to gutuma maje ngumbua twaonia amaua kengaro yo to gutuma kero butuko erori ngima ile segi wanda kiandege agenda auction Amsterdam evine bibi ndo gokora maraigo ono lende ne jinguru na jingo ka jire se miaka ya gendre na woto tigirete yona aba murango na barongo na tokonya bale na bona se mauna roko mwana ndo mugusi nero lende to mugondo yene ndega ko gendi bia sana iga Quality University Egerton asense mo yobulimi asigo nero ko gendi gabu na ya se kawa mumrundo mugikoyo nero tenete na asamaua yo bale na banga rogira graduate ne abange ordinary so tenete as production ordinary so tenete as amarwaire amaua ordinary ordinary marketing yona babu chete lakini mpaka enderete during your free time ikyo konyora bakara free time boli esaba ntaba kaka free time nere yote yobona kulia mangana oli okaigo ende kwanyore kitabu go sem biblia go sem kitabu kende yonsi kwana kusoma ende bona kimbwata bachukoro weekends abachukoro na bago jabantare ban keep busy. That is how I enjoy myself. Tell us about your family awon a family aseke kusire ndego tenda batena njeno mugaga bwa bangina batatu na nyasa utosisi ni nato eta abana baiseke na abana bamura yeni yasa utokonyire basomire abana bane mutanga ni numuiseke rega agakorire nursing ya serikali no nyimbo no wale lakini she's specialized uyo kumubwatia ereni igare central bank she's a highly qualified accountant igare nere head of the department of foreign exchange Angela and numudi konesi as kanisa ya Maxwell
rende mwana ndo mwiseke yokubwati Kenneth rene munyagitari. She's the medical officer of health in Naroko district. Bona abana bamura Charles Mumo mayite. Kenneth agokora mangana insurance. Ababande unabono Lee rene is an engineer. Ngorange company nero gorosia kwendi chipara na jidam korokuli construction ine company yae muarade amangaseti igoroye damu enene sana ya baga ya Kiserian company ne ronyerosi company orosi jipara paka na nyuki uino mu engineer and he's a pilot. Agini ganje tebo engineering riba galio ko kandi jindege. Abana bande mbale no andemo. Igale bengi ya Ecobank. Maragia igale one of the managers as a National Bank. Eric Maina, corporate manager as a credit bank. Michael Momanyete Ngusiaria or Colevia Saravito. Na Kairi Kande is no more architect. Again, Nero or Nenchega. Avisi Agro Eric Maina. Eric Nyandusi. Sorry. No. Leon Nyandusi. Got from Merit Oxford University. I can qualify as an architect. I give me a garage. I join the architect. Gamokani. Ya bona got three na oyo moi no. The guy take ransom and say gaia. Bonere, Namuswati Mabo, Kumubuat Nero, Buat Masters as marketing. Na Igaransta Nero Konia Maua. Na watoka na higo egento asoboki mabwane ntebe kenga mangana na abiri umaite gente kokorango kwana igoro yo mugusiko bamo yoge soete kechite nende kekaba ekiyase nkoro yane koruenga kieria abagaka bagusiba ikaranze bakateba oyo no mwana ito tali oyo Musa no mwana itubwo mugusi egente gidingo kieba ekiera yokianye mbundisite obwanjani bwo mugusi agara ba bonzi bo baroje na umwana oyo tigatoma somo no yito egente gidingo kieba egente kanene sana kiorogeti na mugusi no yomo egitinkweba ekende kerega konsana so kweba ndikia beto bulito diria na tigete mirimo ya serikali timanye tinigo ikanonye mbono tinana kumanya asobo kongu arwete serikali garumo gaka moya lenge mirimo mbandu wane sana se biasara biane abande ayenabora inyure se miaka yao ekaro baambite gosieka company yane riego egosia ari mbakasi bakatana na jinyoni ngucyusari ngucyikuyirikire kindege uburimo buoka paka abantu bali bangoneretia machine yogosia kuri Germany bakatoma umuntu bwe chinyoni inde agacha akora research agataba no chinyoni chiko etana nagaiga tichirikorio ebituma tichirikorie ngano echi ne chinyoni chikorie nyama na igo chiko iruka korwa ebucheri ya Kirema ali Dondora ase igo bakasinyurende eki na ke bare batakete komkorera nende kaimoka nende bagatuma embeba igache karutua ngene ne wall inside nende bagacha bagatana embebeye yeja koreto burweirese ase engano na bituma ase igo toligereri maiga torore manganaki lakini kwa natumeru obusani natumeru abasani bantumeira mangana
abantu ambata ite kuligenjira yuko sieke company yao inde karaba chete ngateba embebe ye karetogete ngabate binju njuni numwaru tete embebe ye gaiga itabono to soe mais to asichibuni jireo chialenge chibunia chinyinge chibituma nengana pakareto public health officer kurwa city council sasa unina tebete na numuntu city council nere public health officer chiche igera konye baretira abantu be serikali chikunie chi chisoki ku chonspi moko nyorembe bama mumanyine no nyine ino ya rwetirori baga sombali tukuligima baba tenyora kana dino na yemo nini ngabate nini mu guchirani bakachirania bakaraba no muntu ntoya komanyara inde ngiyo kana rwete abantu bali barengo koba magana barabunga batebya abatuki adebyonya abantu be serikali moko ndwani ngenje ne ndagira ya neti nana ko bagento kimo onye mubwata usaiti lete onye mubwati manyaiga mwasinyi rubono nende onye mubwati chinguru chingi ya kabisa igenteke mubwene kokora na wonchole bintu nyasa ngeire na indore chinguru chino iyo mubwene ko tebichombe cyane tichiruoma inji rumabere nende mukani ngana yane tiyama ibintu bibiri biko babuna muganetie ryori ni nkore surrender umuntu ndokumunyara ngabwato kwa ibine bintu no nyembona ntana kweba lakini ayande nemigana tutukuna batabia bana baito lakini bibere nabo no nyembona kana binyuro nabo ngorana nebirito byare nje se kanisa no mwezi diende tindagite kote biande ne karnanyo elibaga yongo genda ya Maxwell was elie ya cross ya basai. That is what I do. Lakini yango tebiga inche no ene kanisa ya Catholic igonye sigete sana. Kanisa ya PAG igonye sigete sana. Kanisa ya Church of God igonye sigete. Inki sikirete chikanisa ji no nyendo mu SDA. Kiari chikanisa ji chonsi nchibwate gente kemo getari tofauti. Basigete nyasaye uri umutongi. Basigete umwana nyasaye oguruguki Yesu nero mutoria. Tofauti onye tofauti teriesa na turabere nkyo go gechira abantu. Nkyo tarire kanisa litingo ngendaro imanyete ogosaba kwabo nkolikoli kwa nyasaye uri utotongete. Ogosaba samabira no goetera so mwana onyasaye Yesu. Oyo tali goetera abo nerenje ndatwara bakobuna baropo. Lakini umwete asoko ogotrimboka. No yene getunuta getekulina. No yene chirota getekogenda. Enchiraterie yemo. Njinjira iwa jira wao. Onyo oliyo mino goetera alia. Na ego goetera. Lakini echiro nelie yemo moko genda. Ngyo gobera. Asego nje no mwaesirie lakini gonsi ketechi kanisa chirichinde chonsi chimanyite umutongi wito no mwana minto akaka Williams atandi yonda gote nambi yamono ase ukombeka nkwane nabantu baminto kwankorere lingana ligiya ekera no nyetimbu ati chinguru esa uli amagoro gutara kire kenyero kenye na gatarire na inu igabono mwando siria magoro na chire sabatu baminto gera ba